Merhaba, sizleri Sapanca'da Sıcak havuzlu, bungalovun içerisinde jacuzzi'li ve şömineli, 2+1 izole bahçeli ve nefis bir orman manzaralı şahane bir bungalovu getirdik. İzole bahçe içerisinde yer alan tesis, bungalovdan çıkıp kolayca girebileceğiniz sıcak havuzu, bakımlı bahçesinde oturma grubu ve havuz başında şezlongları, ev içinde ilk katta geniş yaşam alanı, oturma grubu, masa ve sandalyeleri, donanımlı yemek hazırlamak için ocak ve buzdolabı da olan mutfağı, salonla şöminesi, hem salonda hem de yatak odasında kliması, üst katta bir çift kişilik yatak odası, bir de iki tek kişilik yataklı odası, üst kat yatak odasında jacuzzi'siyle Sapanca'da yukarıdan bak güvencesiyle keyifli bir tatil imkanı sunuyor.